100 ҫулта, ӗмӗт-шухӑшсем малта. Пур халӑхпа туслӑ пулса, пурне те ырӑлӑх сунса салам яратпӑр. Республикӑмӑр хӳттинче, ҫӗршыв хӗвелӗ ҫуттинче, авалхи Атӑл хӗрринчен, асаттесен ҫӗрӗ ҫинчен салам яратпӑр. Тӑван чӑваш культурине хӗвел пек чечеклентерме, культура ӑстисен йышне хӑюллӑрах ҫитӗнтерме тупа тӑватпӑр. Пире калатчӗҫ халиччен мӗнпур ҫӗрте чӑваш ӗҫчен, ӗҫчен ята ҫӳлте тытма, чыслӑ ӗҫпе малта пыма тупа тӑватпӑр. Уяв ячӗпе!